Yan guys, magandang hapon. Dito tayo sa ilog. Tapos po natin alas 2. So, tayo slap po rin. Madalang lang tayo makapanagsa. Madalang na isda. Tumisting lang tayo ngayon. Sana makakaroon tayo. Ano? At siyamba tayo. Sige lang po. Tayo pupesto na. Baka sakali. Yan guys, unang putok. Dalag. Parang tinamaan natin. Yan guys, tumama nga. Ay, kala ko nakalpas. Okay. Thank you Lord. Unang putok natin, blessing agad. Oh. Yun. Thank you po. Unang putok natin, dalag. Dali natin yun. Natalon pa. Okay, thank you po. Maganda na. Oh, kulang kalahati. Guys. Bihan naman o. Unang putok. Kulang kalahati. Salamat po, salamat. Bihan naman o. Guys, tilapia. Bilis. Saan ka? Nawala. Guys, nawala. Ito guys. Guys, tama-sama. Sana. Sana. Tama yata. Mama yata. Ay guys, tumama. Kala ko guys, salah. Tumama pala sa nguso. Nangusuan. Oh. Yan guys, tumama. Nangusuan. Yun, kaya pala. Oh, nangusuan. Okay. Guys, nangusuan. Talagang dalawang putok natin guys. Isang tilapia, isang bulig. Nahahalit na yata. Oo, manipis lang. Nangusuan lang talaga. Thank you Lord. Halit na. Okay. Pangalawa guys. Pangalawa. Isang bulig na tayo. Isang dalag oh. Isang bulig, isang dalag. Isang bulig, isang tilapia. Yun. Thank you Lord. Thank you po. Guys, bulig ulit. Dali natin. Bulig. Thank you Lord. Pangatlong huli po. Salamat. Sana wag mapigtas. Thank you po. Sarap tong pamrito. Ay. Maliit lang pero okay na. Pwede na. Thank you Lord. Ay. Yun guys,
So, malaki-laki yung isa. Itong huli isa, maliit lang pero pandagdag na rin. Thank you po. Yun. Akaw tayo tayo. Tsaga-tsaga lang. Kahit medyo madalang. Mataas nga. Sala guys. Malalim pa pala. Guys, dito mga guys, tilapia. Tilapia. Salo yung putok natin kanina. Sayang. Bakit? Thank you Lord, thank you po. 3 fingers. Yun. Okay lang. Okay lang. Sobrang linaw guys. Akala ko mababaw na. Malalim pa pala. Thank you po. Pang-apat natin. Yan guys. Madami. Maliliit talaga. Maliit pa sa 3 fingers. Mahangin pa. Malapit na dumilim mga kahangin. Naka-4 na piraso na naman tayo, pero sana madagdagan pa. Yan guys, yan lang ang ating nakayanan. 2 tilapia, 2 buli. Thank you po. Uwi na tayo, gabi na. Gabi na.